Armo teile ja rahu Jumalalt, meie isalt, issandalt, Jeesuselt, Kristuselt. Tänase jutluse aluseks loeme Jesaja raamatust 64. peatükist 3-8 salmid. Ükski kõrv ei ole kuulnud, ükski silm ei ole näinud muud Jumalat peale sinu, kes tema ootajatele seesugust võiks teha. Oh, et sa tuleksid vastu sellele, kes rõõmsasti teeb õigust, neile, kes mõtlevad sinu teedele. Vaata, sina vihastasid, et meie tegime patutegusid. Meis me oleme olnud kaua ja kas me pääseme? Me kõik oleme saanud rüvedaks ja kõik meie õigused on määrdunud riide sarnased. Me kõik oleme närtsinud nagu lehed ja meie süü kannab meid ära otse kui tuul. Ei ole ühtegi, kes hüüaks appi sinu nime, kes ennast õhutaks sinust kinni haarama, sest sina oled peitnud oma palge meie eest ja oled lasknud meid hääbuda meie süütegude tõttu. Nüüd aga, Issand, oled sina meie isa. Meie oleme savi ja sina vormid meid. Me kõik oleme sinu kätetöö, Issand. Ära vihasta üle liia ja ära meenuta ülekohut lõpmata. Näe, vaata ometi, me kõik oleme ju sinu rahvas. Istuge palun. Kui keegi seal tagant ei leia istumiseks ruumi, siis siin ees on veel mõned kohad vaba. Nagu Timo ütles juba, siis tänase pühapäeva teemaks käsiraamatu, kiriku käsiraamatu järgi on andke üksteisele andeks. Muuhulgas öeldakse ka nii, kogu meie elu aluseks on andeks andmine, mille saame Kristuse lunastustöö kaudu. See kohustab meid suhtuma ka oma ligimesse sõbralikult, lahkelt ja andeks andvalt. Niisugune hoiak teeb võimalikuks selle, et Jumala mitmesugused annid saavad meie keskel reaalsuseks kogu oma rikkuses. Täna epistlist loetu on Pauluse julgustus, millega ta pöördub oma armastatud Filippi koguduse poole. Paulus palvetab filipplaste eest, et nende armastus üha enam ja enam kasvaks tunnetuses ja kõiksuguses kogemises ning et nad oleksid täidetud õiguse viljaga, mis tuleb Jeesuse Kristuse läbi Jumala kirkuseks ja kiituseks. Eelnevalt ütleb Paulus ja need kinnitagu meid. Ja olen veendunud selles, et see, kes teis on alustanud head tööd, lõpetab selle enne Kristuse Jeesuse päeva. Evangeeliumist lugesime aga väga lühikesed kaks salmi. Need on Jeesuse mäe jutlusest. Kui te annate inimestele andeks nende eksimused, siis annab ka teie taevane isa teile andeks. Kui te aga ei anna inimestele andeks, siis ei anna ka teie isa teie eksimusi andeks. Ja tegemist on seal kommentaariga meie isa palve sõnadele. Ja anna meile andeks meie võlad, nagu meiegi andeks anname oma võlglastele, mida me nii tihti palvetame. Vanatestamendi lugemisel keskendutakse eeskätt aga sellele, kuidas Jumal on meile andeks andnud. Kahtlemata on hea meelde tuletada sedagi, et andeks andmise kogemine peaks kasvatama meis endis valmisolekut ja lausa vajadust andeks anda. Küllab sellise valmisoleku ja vajaduse tekitamine on osa jumalikust savivooli ja vormimistööst. Ja meie Jumal on imeline. Mitte ainult selle poolest, et ta on inimeltele hoomamatu ning meie mõistus ei suuda teda läbi uurida.
vaid veel enam selle poolest, et ükski tema loodu ei ole tema jaoks liialt pisike ja tema, et temast hoolida ning Jumal on läbi ajastute õnnistanud neid, kes teda igatsevad ja ootavad. Vähemalt sama imeline on seegi, et Jumal armastab ühtviisi kõiki, nii neid, kes kannavad meeltes tema teid, kui neid, kes on eksinud oma pattudesse ja takerdunud oma ülekohtusse. See ei tähenda, et Jumal ülekohut heaks kiidaks. Vastupidi. Ülekohus on Jumalale niivõrd vastumeelne lausa vastik, et ta peab oma pilgu seda nähes ära pöörama ja oma palge patuste inimeste eest peitma. Paraku pole aga ka inimeste õigus väärt midagi paremat. Kuna me kõik oleme läbinisti rikutud ning seetõttu hukule määratud, nii nagu Jesaja lugedes Jesajat, me kõik oleme närtsinud nagu lehed, meie süü kannab meid ära otse kui tuul. Prohvet Jesaja ei katsu Jumalat veenda oma rahva üle kohut mõistmisest loobuma. Ta vaid palub, et Jumal ei kannaks oma rahva ülekohut meeles lõpmatult ega vihastaks tema peale üle liia. See tähendab, et Jumala halastus viimaks ikkagi võidutseks tema kohtu üle. Ja Jumala halastus võidutsebki. Tema pojas, Jeesuses Kristuses, kes on meie süü enda peale võtnud ning meie patud üles ristipuule kandnud. Me oleme temas ristisurma läbi lunastatud ja tema veres puhtaks pestud. Me oleme otse kui savi, mida Jumal meie isa voolib ja põletab. Et võiksime olla need, kelleks tema on tahtnud meid luua. Tema rõõmsad lapsed, kes kannavad meeles Jumala oma isa peid ning elavad tema armust ning andeks andmisest, olles ka ise valmis eksinuile andeks andma. Inimene sünnib puhta lehena. Ja siis erinevate mõjutuste tagajärgedel kujuneb temast keegi. Mõnel on empaatiavõime, teisel mitte. Mõni on võimeline tapma ja röövima, teine ei tee kärbsellegi liiga. Ja nii edasi. Kuid nendest erinevustest hoolimata on tähelepanu väärne, et kõigil inimestel on sarnane ootus. Ootus, et neid mõistetaks, neist hoolitaks, neid armastataks, isegi kui nad ise seda ootust teistega ei jaga. Jeesus kutsub meid üles andestama, et väljuda raamidest, mis piiravad meie võimet armastada. See üleskutse ei ole hääl kõrbes, see ei ole kinnistele kõrvadele, see ei ole tühjusesse, see ei ole öeldud nii sama suu soojaks. Sellel on igaviku väärtus. See on mõeldud meile ja selle täitmist saame Jumala abiga rakendada kohe juba täna siit lahkudes. Olen märganud, et seda laadi mullist on suhteliselt keeruline välja tulla. Tihti on uuele eluviisile üleminekuks andnud tõuke raskeks muutunud elu, mis vajab karjuvat muutust. See on sarnane kotkapoegade elule, kus armastav ema, kes on oma munade jaoks pessa kokku kogunud palju pehmet ja sooja materjali, nokkinud ohverdavalt eneselt sulgi, et poegadel oleks mugav. Siis tuleb aga aeg edasi liikuda. Pojad ei lahkuks iialgi sellest mugavustsoonist, kus kogu pehmuse juures tuuakse ka toit nokkade vahele. Esmalt neid armastav ema viskab üle pesa pehmenduse, mis ta sinna on kogunud. Pesa alt tulevad esile teravad okkad, mis tekitavad ebamugavustunde. Ja siis
Yhel hetkel visatakse pojat lihtsalt pesast välja. Pojat kukuvat kuin kivit, sest nad veel ei tea, et neid on loodud lendama. Ema ei ole kaugel. Viimasel hetkel püüab ta nad oma seljale, tõuseb taas üles ja kõik kordub. Esimesed korrad tunduvad hirmsatena ja ebaõiglastena. Kuid kui kord on aru saadud tiibade otstarbest ja need on kasutusele võetud, ollakse tänulikud. Ellu on lisandunud uued piirid, uus laiendatud võimekus seal läbi lüüa. Muutused ei oleks tulnud mugavust tsooni jäädes. Suutlikkus teisi armastada ei saa meile omaseks, kui me ei praktiseeri andeks andmist. Kui me ei mõista meile andestatu suurust. Loodan, et tuleb ette, tuttav ette Briti kirjaniku Charles Dickensi 1843 aastal kirjutatud raamat Jõululaul. Olgu see kui mõistu jutt tänase teema kokkuvõtteks. See räägib Ebenezer Struugist. Kes on ihne ja tige vanamees ja vihkab jõule. Oh, oli see Struuge. Alles ihnus koi. Pigistada, väänata, haarata, koonerdada, kahmata, see vana ahnepeits oskas. Oli kõva ja terav nagu tulekivi, milles mitte mingi teras polnud veel heledat tuld välja löönud. Salajane ja endasse sulgunud nagu üksildane auster. Temas peituv külmus tarretas ta vana näo, näpistas tema teravat nina, tõmbas kortsuda põsed, jäigastas ta kõnnaku, pani punetama ta silmad ja muutis kitsad huuled siniseks. Keegi ei peatanud teda tänaval, et lahkelt pärida. Kallis Scrooge, kuidas käsi käib? Millal te mind viimati või millal te mind vaatama tulete? Ükski kerjus ei palunud talt tühist armuandi. Lapsed ei küsinud ta käest, mis kell on. Ükski inimene ei palunud Scrooge'i koguda elu jooksul endale teed juhatada. Ja siis, ühel päeval, külastavad Ebenezer Scrooge'i kolm külalist. Need olid jõuluvaimud, minevikust, oleviku ja tuleviku vaim. Esimene vaim või viista tagasi tema kujunemisaastatesse, taas külastades tema päevi üksildase koolipoisina ja seejärel ettevõtliku, kuid üha rohkem eraldunud noore ärimehena, kelle rahaarmastus valitses lõpuks kõigi muude armastuste üle tema elus. Oleviku jõuluvaim andis Scrooge'ile ülevaate käimasolevatest pühade pidamistest tema kodulinnas. Kaasa arvatud kiikamine tema töötaja Bob Cratchiti õnneliku koju, kelle vaesus oli paljuski selle vana raha laenaja süü. Ta vaatas, kuidas Bob, hea südamlik abikaasa ja isa, nõudis, et nad selle vana kitsipungi terviseks võtaksid. Hoolimata sellest, et tema nime mainimine heitis kogu perele sünge varju, mida tervelt 5 minutit miski ei suutnud hajutada. Ja ta nägi ka Tillu Timmi, Cratchiti vigast last, kelle süda oli sama helde kui tema isa oma, kuid kelle elu ilma arste abita, mida tema perekonna kasinad vahendid ei võimaldanud, peagi lõppeks. Lõpuks oli Scrooge'i kolmanda vaimuga vastamisi, ühe musta looritatud viirastusega, kes teda sõnadeta läbi linna ja aja mitte veel saabunud jõuludesse viis. Vaikselt mööda linnatänavaid liueldes võis see aina rohkem hirmunud vana mees kuulda sosistatud vestluse sisinat sama kõigil huulil, nagu talle tundus. Linna südames arutasid ärimehed kellegi surma üle, keda nad ilmselgelt ei leinanud. Linna kehvemas osas jätkus keelepeks mahlasemas keeles.
tema enda majapidajanna kaubitses oma isanda voodilinade, tekkide ja kardinatega ajutisel tänava turul. Varjuline ingel sööstis temaga ka Cratchiti kodust läbi, kus perekond oma kadunud tillutiimi leinas. Lõpuks nende reisi rohtunud surnuaias lõpetades näitas vaim Scroogele ilmselgelt maha jäetud hauakivi ja kui see hirmunud mees umbrohu kõrvale lükkamiseks põlvitas, oli paljastatud kohutav tõde tema enda saatusest. Värisedes Rooma Scrooge vaimu poole ning järgides pilgukada sõrme, luges maha jäetud hauakivilt oma enda nime, Ebenezer Scrooge. Kas mina olengi see mees, kes seal voodi peal lamas, hüüdis ta põlvili maas. Sõrm osutas hauakivilt temale ja uuesti tagasi. Ei vaim, oh ei, ei, sõrm ei vääratanud. Vaim, hüüdis Scrooge, ta külge kinni klammerdudes. Kuula mind, ma pole enam see, kes ma olin. Ma ei taha olla niisugune, nagu ma kindlasti oleksin olnud, kui ma sinuga poleks kohtunud. Milleks seda kõike mulle siis näidata, kui enam mingit lootust pole? Ebenezer haaras kummituse jäigast mustast käsivarrest ja palus oma elu pärast. Järkas selle peale üles, et oli oma sängiposti külge klammerdunud. Tekki ja kardinad olid ikka veel omal kohal nähes. Hakkas ta rõõmustama selle üle, et oli kõigele vaatamata ikka veel elus. Pükse jalga tõmmates, ühel jalal tantsides oli Scrooge oimetu teadmisest, et tal oli ikka veel aega end muuta. Ikka oli veel aega õnnistada inimesi, keda ta nii palju aastaid oli tüssanud. Lugu lõpeb tema tantsuga läbi linna Scratchiti koju. Teel jahmunud lastel päid silitades, andes kopsaka rahasuma samamoodi jahmunud kodanikele, kes vaeste heaks raha korjasid. Ja lõpuks õnnistas Bob Scratchitit ja tema perekonda mitte ainult hiigla suure hanega lõunaks, vaid ka kopsaka palgatõusuga. Ebenezer Scrooge oli magama läinud patusena ja ärganud pühakuna ühel põhjusel. Ta oli küsinud ja vastanud oma senini armetu elu tähtsamale küsimusele. Milleks seda kõike mulle siis näidata, kui enam mingit lootust pole? Ta oli taibanud, et kui ta muudab oma olevikku, siis võib ta muuta ka oma tulevikku. Mõtle sellele, mida oled täna kuulnud. Ja küsi endalt Ebenezeri küsimus. Milleks seda kõike mulle siis näidata, kui enam mingit lootust pole? Milleks mulle need piiblis toodud tekstid, hoiatused ja soovitused? Vastus sellel on loomulikult see, et sinu jaoks ei ole veel hilja. Nagu Scrooge, võid ka sina ikka veel lootuse valida, mitte ainult sulle, vaid ka sinu perekonnale ja kõikidele teistele sinu maailmas. Valik on sinu ja aeg seda teha on praegu. Palve, harumline Jumal, sina ilmutad oma väge halastuse ja armastuse kaudu. Muuda ja uuenda meid, et õpiksime üksteisele andeks andma, nagu sina andestad meile. Ja armastama üksteist nii, nagu sina armastad meid. Luba oma lepituse väel aidata seda kannatavat maailma. Seda palume Jeesuse Kristuse sinu poja meie issande läbi. Aamen. Me laulame laulust 313.